Égal? Ça? Oui, seul. Ça y est, mas tu é que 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 tu
Hallelujah. Mudong mo fasio ngo ngo. Time na kay Palestine ni Trump. Tangata na lahi ng ngaw. Akele ako yang nagagahdo yan. Ahon yung kwe hake mooni ko yan. Na efa. Pero na was ilo bebe mo mea ke ngawi. Ke lohya kia ke mamani. Fano mga tata ka ding mudo. Kung nautungo na ng ngawi. Ay beksini ko ni. Na ngaw. Ake tumariye. Ay na ifono tumariye ke maa na pangala. Hallelujah. Kapuhon no ola. Sisi peola ko yung mga kwe bebe mea. Kau nak tuk mari, kau kuman tahu mai, alu tuk mari kau tuk mari yang, kau ngah kau me aku nak oyong nau atam mai, kau alu masih bang kau masih bang, Hallelujah. Biar nau ngau aki ay covid tahiva, ke kumi nau tuk mari, ke tanah ke pangalahi, ke faya faya ngafah bawa bawa kita indong no, aku mahat covid tahiva, efema we tak ulahi ya, ke lava kumi faya tu oke tuk ma, kau covid tahain, kau bayas covid tahain. Kada ema upo no fight oh kita no no. Uhina og na lohi aki ema mani. Kada lama ke ma uhana pa anak na tu mari. Amen. Pero no uhina ya ukai kita hala tadi aku. Ukai kita ha uhina ke hepe be ka kota bilo. Ukai kita fema da to malu kita to we vaccine. Kono la ke lahi be mate ya ko suhu vaccine o se ahwa mate be afu. Hallelujah. Ka ta fema da to la o tua ken ha malu kita mai. Na jata na hike kono di ma. Ikan, malu pun kau tak lawan, eh? Kita kau yang perfect tu kiai. Hallelujah. Kita kau kau yang hamba ui. Ia nak Elia mati kalau mahari. Fefe yang aku feo yuk fai. Ia fari mes. Porque queimava ela o Maria Fefeu. Eu como mata que mata ia bem meter. Fefeu ela o Maria Fefia o hago ela tu. Fefeu ela o Maria tu faca ha. Fefeu no meia não é coi é o tua. O que queimou hoje? Fefeu ela o time bem o aqui. Fefeu ela o fo aqui. O tua lelei lah yuk tau tau iki. Pogo ni ko lelei aku mau hingo aku mau ui kau mau mati. Fa mama hi boni ki aku mau ui. Kau fai yang ngawe fa fai fe kau gak lelei mai o tua. Uk mati kau ngawe. Tama ki tau ahak ki tau baka bakai. Betul, faham mana tu itu hanya aku dah mahu ibu ni. Faham tu mana dia fokus dia. Betul, kita mah. Orang dah mahu ibu mereka dengan. Fefe, aku mahu ibu lagi. Orang mahu faham atau atau betul mahu faham hari hari. Enti pergi hanya ibu mahu ibu lagi. Enti pergi hanya usai ibu mereka untuk apa? Kalau afiyah faham atau aku mati. Kosio ada dah kau tahu apa yang kau foto orang, aku mati kalau mari. Malu kita inovo kau nombi engau aku eh otua. Malu kita inovo oleh aku nombi engau aku eh otua. Fano mari kita kau dek kau. Aku itu mau ui kalau mari utala ia terlihat. Aku utala hefua aku mau ui. Osnai mau ui franga, osnai mau ui fomau. Bebawa ni, bebawa ni. Kau faham mari, bebawa awe bawa ni. Aku faham kita itu faham yang fok mereka si suka si. Kau kau ibe fetu ke mereka bebaya. Kau faham yang terlalu mohon ni kau ni. Tola yang sia si mama ni lah yahon. Aku nak tari ya tek nak dulu. Ai mari peta tau meta tau. Tagada meta tau fine ma fine. Per qual pe eu fa paske na unau e fa fai fecau. Tama ni que na hora ilo ia mag na ma ingo mo ui. Kam na mate. Amen. Eu vou te fa tu tama aqui. Eu na fai pe mo ya konaki.
lo toma e não mate. Na vez que caiu na truquia, e não calma mate, frada. Como ele já faz a toma, moui. Coi mate, fala uma aria. Mamá é bem. Kawilo a fainga kakai o mati fala mari mama hebe mea awa tige fanongo kia tige mati mokoi si mao tige fapa pao ki he pomo ni ai tonga mo ui tige mo ui aki mo kakai to tonga kia fiopa mo o fama ki tato hima mai bebe ka hiri koi te kore ke tako no tope mati o teo ki ke lopo amen. O fato que tu pode pôr que é louco bem mal. Ou te ganha toma maia com pôr com ele. Ah, que osse mu e fala ali. Final que todo onga falo tu. Final que todo onga cristiano. O mu e cresce lá com a mão. Quando me dá para ir falar osse mais bem mal o sisu. Aí eu faço da da briga ali que eu não tô com ele. Sempre fico com medo para me ir tá mais ficar um pouco nem um ilo. O ilo é seu que tá com ele. O ilo e rolou fama do ator para porque ele pegue lo tudo com outro fama ali. Tá com medo para que todo mundo lembre que eu tô. Pouco de fama que tá foto da da roupa do cristiano. O meu uso lá uma ali que tem. Tá porque ele agora porque tá louco. Toda a gente vai correr para o lado, vai para a linha de equipe para meter fita no lado. Onde é que paga quando eu estou remando, quando eu estou matando? Onde é que se eu vou arrancar o que eu estou fazendo? Com fama que se eu vou ter que ir para o lado. Então é a tua boca, eu digo, é a que te corre. Aleluia, Lord Jesus, aleluia. Rima, rama, mama, mama, moshaka, mama, mama. Fave da equipe. Yes, Jesus, aleluia. Fave da Sissu. Favelai Sissu. Favelai Sissu. Aleluia, Lord Jesus, aleluia. Favelai, eu paulo uma rede a fio da tua. Mulher que doa, eu tenho uma dor. Favelai, eu vou afamar com a minha. Mauilo, eu não fui aqui, mas eu não tenho uma dor, é a fio. Ou que lê a fama, dono que mal vai morrer. Que mal abre, mal lê. Abe fabatai, não mal fala cal cal, mal mui cal mal mate. Aleluia, aleluia, Lord Jesus, aleluia. E teu mal fabeta e ele vai repogni. Ah, o fofo fula vai no que não que matou. Que mal vaga o ilo e o tu. Aí fina galo é a flor. O filho da loja não auxia muita cara. Tem aquele malaba e a ela tua e a mulher fala mal. Tem aquele malaba e a ela tua e a mulher mate fala mal. Fala verdade, o mal não mal e a fiona é pouco. Aleluia, Lord Jesus, aleluia. Malo é tu. Malo se su. Malo se su. Jesus, hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. Jesus, hallelujah. Hallelujah, for the title of Jesus. For the title of the man on your throne. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Holy Spirit in this house. Yes. Yes, hallelujah. Father, I get your equal. Don't be all a man, you know, and my mother, Father. Tapa, go to a big one, Father. Don't be all a father, don't you, my mother, your papa. That we are alive spiritually, oh God. Jesus, hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Quando eu venho da rua, eu vou com a minha mãe. Que eu vou te falar, Maria. Porque lá eu tenho pneumonia.
lua afala ni mato makau piai o mune fema o lotu e poko e favela ye ngi we hata mune fema we ta lotu o mune tu ke ta lotu o ta ni lotu to pa makau to ko ni pega mafala ni mato makau ke tehas pega mata ke lotu pe maana hai hai ni mo dia fau ke mama hai tua fangata lua he wa fasiso klaisi o ko ya no mafai ko ya no malohi e mo ui no masino ta mai o eki ko ni ko ni pega ta ni mata lotu haleluya jesus haleluya Rima Rama Mama Mamo Shaka Mama Mama Jesus, hallelujah. Father, in Jesus' name, we speak to him. We speak to him. We speak deliverance, oh God. We speak miracles. We speak wonders, oh God, in Jesus' mighty name. Glory be to God, hallelujah. Father, that I can go ache and pop. Maroto hai hai o tua pneumonia. Maroto hai hai ai momoko. Maroto o tua hai hai ai lua. Fegal de mama hai lua fai o sisi mai si. Paga hama fai, paga hama rohi. Paga hato fi a moi a meho si. Aleluia, Lord Jesus, hallelujah. Rima rama mama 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 moshaka baba baba. Fogo de tato ya kamata bebe poco ni. Beto que gelar lari ya tota hape. Hallelujah, hallelujah. Kau lebih tahu faus, tahu faus pemain mui kau bawa ke kuat. Kau yang kau uya atau apa yang mau mui. Maka ifilah be atau apa yang mahu pada kau tobe. Kau lebih tahu faus, bagi tadi kau tahu tu. Hallelujah, Lord Jesus, hallelujah. Favida eki, favida sisu. Ribara mama mama mosha kaba mama. Shikia mama mama mosha. In the name of Jesus, hallelujah. Father, Jesus, hallelujah. Glory be to God, glory be to God. Father, Jesus, my name, I receive every blessing, oh God, that you pour upon our life tonight. Father, I receive it right now in Jesus' name. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Yes. Yes, hallelujah. Hallelujah, Father God. Hallelujah, Holy Spirit. Malalo de fom ui ha lo mari e que ha pure a mai afa. To ki beton e fica o po coin e o tuo que mama hilo to. Tu ke kumuni e ko matai koro a fa ya ke ma fnonga e mo ui coin. Fa ya ke ma tatari be ma fa na nau nau. Ka li wa ki mai afiona ha tai bi be me heni. Ma o ka ko to ha fa fa taula ki ke afiona. E ke ma mana to ke afiona. Mere ma to ni ko ma ki na to lo na to le ke ke coin. Foi tal aqui na quina dor wa fai consiso classi. Fala da eu tua pa me li o ai ofa que a fiona. Te hako ha nau kere kere ko oli ta fei la la vien kere ko. Fa to breki na tu e na mai me a kota tope. Fai tal aqui na ga ka ma api e o tua mo tali a longa a tai mi kota tope pa fai. Fa vela yo ha ma hino pe una ma we fai e a fiona. Ko ma lo tua e o tua. Fai tal aqui na quina dor. Fa me da ma da pa. Ouvi uma petal uma mão na mão. Foi tal que não mais eu tua tava quando eu abri uma mulher nem por agora. Mal foque quando eu abri uma cloa e a pele me ficou aí a fiona. E aí a lei para uma lang lang eu tua na mal fome e aí por clama e por agora. Tu pega mal fua foque fazer uma uafa tal do tal bebe me a fiona. Cresce da oligo se su Christ para me oflar e o tua vai também. Viu e bebe lá o mar e mano ni. Não foi eu matou o inco quando eu abri uma higa e faz pelo tainaka. Amen, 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 amen.